We don't have bicycles. We No, have we only don't boats. have. Only boats. On our boats we don't have bicycles. But you came here by boat. Yeah. Yes. In Finland. Yeah. But did you hear that there is one boat which was like Somebody? yep on Finnish mine during the war. No, we don't know. It's underwater. Okay. Where it is? It's right here. Mohnissa. Yeah. It was Latvian ship. It's She's a from Latvian Latvia. ship. I'm from Latvia. You from Finland. It was your mine. No niin, pojat tulee sinne haluamaan. Tehe. Eikö takki valais kasvada? No terve! Jõudu! Panete pildi peale? Jah. Laske aga käia. Teil jalgratast ei ole? On. Tooge välja, näidake meile. Näe, jalgratas on siin. Miks just see jalgratas? Tähendab, Unicum oleks parem, eks ole? No jah, Unicumi ei ole. See on poest ostetud, jah? Mis siis hakkab toimuma või? Kogume kohalikke jalgrattalegende, et saame kokku ühe suure Läti auriku, Rasma, mis uppus 41. Ja vedas jalgrattaid väidetavalt. Siin külas ega neid siin vanu rattaid ikka ole ka muidugi. Aga kas te võiks selle korraks võtta ja siin tooli juures näidata paremini? Ma ise küll pildi peale ei saa jääda. Ma panen lihtsalt siia selle tooli naale. Rasmalle. Jääb seal Mohni otsa, lääne otsa, Mohni saare lääne otsa Rasma. Paistas veel, Rasma oli siin majaka ja selle Mohni nippu vahel. See maja, aga too majas. Sinne nurga pealt, seal on see mast, võtke selle masti kohta umbes, vaata, metallmast seal on. Rasma on, minu teada on Rasma see, mis Mohni kinni läks. No ta jääb sinna, kui nüüd üle Tittekivi vaatame Mohni lääne poole otsa ja sealt siis 3 kraadi veel lääne poole.
selleaegsed tramplaevad olid niisuguse järsumüüriga alati. Ja ütleme, siin oli siis see pakk ja nüüd siit oli ütleme, et esimene auk, nagu öeldi. Ja siin oli siis kesklaev ja siin oli tagamine auk ja siis oli see ahtri osa, see oli umbes niiviisi võib-olla öelda. Ja ütleme siis, paneme selle 5 liini umbes niiviisi. Ja 2 masti olid, mis kandsid poomisid. Arvatavasti siin oli mast ja siin oli mast. Ütleme siis. Ja siin oli siis komandosild ja siis esimene trümm oli see. Siis jahu. Siin oli söö ja masinaruum on, ütleme siin. Esimene trümm. See oli siis 3. trümm, see oli siis rukkis. Siin oli siis, ütleme, et sõjamoon oli siin. Ja vajumise liin oli meri, minu meri, suur võitmata meri, vastu sul tuksub mu südame veri, vaba ja julge kui sinagi. Juba lapsena igatsesin merd, ma tahtsin näha lainete valgeid harju, lainete liuglevaid viirase varju. Vahu sees otsuvaid kajaka karju ja kaugel koikuvad üksikud purje. Ma ihkasin näha tukkuvat pinda, kui magava hiiglase raudriides rinda ja kuulata laineid, mis veerevad randa. Seda kõike ihkasin ma. Tusk lapsena täitis mu rinda, saaks suure mere randa, saaks randama. Ööhämaras rääkis ta elu kurba juttu, täis viina, orjade ohkeid ja nuttu. Öö oli vaikne, täis tuska ja leina. Ja kastega alus maha värisevad Maarja heina. Kuu kahvatult valgustas sauna seina ja mustad varjud magasid väljade peal. Siis noores hinges lõid põlema kõrged aarted. Ma nägin uut ilma, lahtist merd ja laia väljavaadet ja nägin vaba rahvast tõusvat.
kui se päätti mohni juurde. Mä mälettämättä. Eikä mä paljon ei tiedä, missä se oli. Aika yhdessä mä tiedän, että sieltä tuotiin paljon rukkia huukottiin tästä. Se oli märkyksi niin paljon oli. Ja märkä, kotissees oli täiesti kasutettavia. Noid kotit olid väljast ümberringi märjad, aga sees oli kuiv jahu. Nii et ega me ei seda ei söönud, aga loomadele vist. Loomad said, jah. Huvitav, selle jahuga ei olnud midagi juhtunud. Jahukotid olid, ümberringi oli nagu vee seest, nagu oli, koti sisu oli kõik kuiv. Ainult ümberringi 1 5 või 10 senti oli sama. Kile ja kooriku ümber. Ja see jahu seisab pärast mitu aastat. Oi, see tegi 2 päevaga tühjaks. See jahus, noh. Jahu olevat käidud veel 2 aastat peale seda kaldale sõitmist siit võtmas. Kuna jahu ei rikne ju, niiskub, ta tõmbab kooriku peale, kooristad augu sisse ikka saab. Tekib sentimeeter 2 haigent, aga ülejäänud jahu on kotis kõik kuiv. Nii et mõni mees elas 3 aastat ära selle jahuga, mis ta sealt laevast samale sai. Seal võis olla palju asju, aga keegi ei rääkinud ju, mis nad tõid. Vindid, päris vind, varuvind, padrunikestad, padrunikast, raadiopaneel, siis oli suur see võll, aurukatel, igasugu metallikola, puidukola. Singeri õmblusmasinad? Ei, jalgrattaid ka ei olnud ja jahu on ka ära söödud kalade poolt vist. Või külameeste poolt. On, ma toon siis või? Tooge. Milles küsimus? No ega seda singerit siia tassima ja. No see on Vene oma. Te mõtlete sellest laevast või? No loomulikult see on seal põhjas, Mohni otsas. Aga mis külarahvas räägib sellest või? No jah, see oli kunagi põhja siin läinud, siis küll külarahvas tõi seal jalgrattaid ja õmblusmasinaid. Abikaasa teab paremini. Kutsun tütre siia. Eha! Eha! Näete? Issi tulebki. See on ka üks vana õmblusmasin, aga see ei ole küll. Singeri masin on meil toas. Jalaga ega seda välja see on suur, no seda see välja. Pallid juurde tee lahti. No mis nii? Mina ei tea. No selline ta on. Ja kaugelt ei saa aru muidugi, mis ükskõik, mis kuradi masin peas masin on. Aga kust see masin pärit on? Mis ta lugu on? On tal... Ei ole mingit lugu. Tädi, vana tädi õmblusmasin. Ikka vana tädi tean, kus see vana on ikka. Pole midagi. Ütled laeva pealt tõime kore. Rasmalt. Ei ole, ei tea, ei tunne. No, masin on olemas. Panen terpi peale või? Siia. See on minu singer.
armas. Ma arvan, et võib kokku panna. Isegi dokumendid on alles, mis aasta see siis on? 1980. Ei näe ilma prillita. Ja see maja on ehitatud ka tegelikult 1924. Ma ei saa aru. 29 on ikka ehitatud, nii et sama vana kui Singer. No see on niuke, see ei ole originaal, niuke ilusam, väiksem käib siin peal. See on midagi muud. Vaata, võtame niimoodi. Vaat siin peaks ka Singer olema. Ja siin oli Singer. Me kunagi lapsena ainult kirjutanud ratassi. Kui ma tõesti ette. Kuidas siin lauale ligi saab? Tegelikult peaks olema hästi lihtne ju. Tohiks olla raske. Natuke raali niimoodi, jah? Ei lähe vist. Ei lähe. Aga ei liigu praegu eriti, noh. Ma ei tea. Ei, ta ei taha liikuda eriti. Ei, ikka ta kusagil on kinni jäänud. Ajalugu on selline, et Singeri masina looja on Isaac Singer ja tema on nagu esimene tööstusliku õmblusmasinate looja. See peaks olema soetatud nüüd vanaema poolt või vanaisa poolt kuskil Eesti esimese vabariigi aeg, et kas nüüd 1920-30 paiku. See on nüüd laste õmblusmasin või vähemalt osa sellest. Aitäh. See on liiga kõrge pool. No jah, see on vare ju. Ma sellest teen, ma ei tea. Ja roosa liit peale siis. Ei sobi ju see. Paneks ta maha. On natuke raske. Vot selline. Näete niisuguste kivikestega pealt veel. Ja see on vanaema oma? Minu vanaema oma ja täiesti töökorras. Ja kui vanaks ta elas või ta elab veel? Ei, minu vanaema suri väga noorelt. Ma olin siis 2-aastane. See on väga tore. Nii et alles minu oma on ta siis olnud 60 aastat, jah. Ei ole. Ma olen nii vana nüüd, et ma enam ei õmble ka, vaatan ainult masinat. Mul oli enne Husqvarna, aga siis nüüd on Piaf, mis see nimi on, neid on nii mitme sorti ju. Singer oli ju tähtis masin. Õmblusmasinat, õmblusvabrikut evakueeriti ära. Ja viljad ja jahud ja niisugused asjad. On siit õmblusmasinaid leitud ka? Eks siit ikka mõnel tiksub jalaga tallatav Singeri õmblusmasin, mis siit laevast ära viidi. Kodus tähendab. Võtame siit ära ja siia alla ja peale ja ta pealt on juba palju vaeva näinud ja kundab. Peale tagasi ja ma ei tea, kas
kas te jaksate ta ära viia? Jaksan. Ema aitas ja. Võib tuppa viia. Jah. Pane vähe lõppu. Mine, mis sa kordad? Mine siin siis, võta vastu. Need on nii vanad. Kas neist on mõtet? Silmale. See on tõepoolest probleem. No siis saab sõita ka, kui välja kaevab. Ma arvan, et kummid on vist tühjad, ei saa sõita. Sebastian, sellega vist ei ole sõidetud juba oma paar aastat kindlasti. Ei ole aega. Ei ole aega rattaga sõita. Aga vähemalt kätte sain. Selline ratas. Kuidas näitas on meestekas? Aga ma ei tea, kus ma selle panna võin. Rasmas oli nüüd rattad ja need toodi siia rannakülades. See on legend, millel ei ole mingit põhja. Uremus, noh, seda niisugust tavast, klassikalist mul ei olegi.
Kust see jalgratas pärit on? Mitä? Mistä se on, se polkupyörä? Tää on Suomesta. Suomesta? Niin, tää on Nopsa. Se ei ole Latvian laivasta Rasmasta? Ei ole. Aga oletteko te kuulnud Rasmasta? En ole. See pidi ka kuskil 40. aastate omale. See on minu äiapapa käest saadud. Aga viisnurk on peal, sest ta on nõukogude aegne. Kuda me need tõesti paneme siia? Kelle rattad need on? Kirjad on peal ju, kelle omad need on. Teie kandke kella. Lemmik jalgratas on see helleroheline seal kivinajal. Et see ratas on toodetud 1993. aastal Belarussis. Et nimeks on tal siis Aist. Ja lemmik on ta sellepärast, et esiteks ta väga mugav ja teiseks on ta väga kiire. Mõned uuemad rattad ka. Selline. See on Raasikparki argatas. Kust sa selle said endale? Üks päev. Kunagi. Kusilusin dinosaurused. Mul on see peestukaasus dinosauruse asel. Siin on pahad. T-Rex, Spinosaurus, Velociraptor ja Allosaurus. Ütle, mis su nimi on. Ole hea. Hendi. Andri. Ja olen rahul. Rahul sellega. Ja ma saan ka koju sõita ka.
mu pidurid käivad nii hästi. Et saan pidutada eespool ja tagantpoolt. Kui öösel on pime, panen need tuled põlema. Raimond. Kuule, tee meil üks väike tiia siin. Ei taha. Kuule, väga tubli. Vaata siia poole ka. Saab naaberkülas kiikumas käia ja päris peal sõita ja tulest ära. Ei tule. Noh, jõuka. Ja seda ma võin küll kinnitada, et see ei ole Rasmalt pärit. Ahaa, aga sellest ma olen ka tõesti kuulnud ja minu meelest, kas ei ole isegi, ei vasta tõele, et siin külas isegi üks jalgrattas pidavat olema sealt. Vaat nüüd mul tuleb ka midagi meelde. Aga ma ei ole päris kindel. Kas see juhuslikult vedas õmblusmasinaid äkki või mingit tööstuskaupa? Aga sellest ma olen kuulnud, aga ma ei ole nagu nimega kuulnud. Kohalikud said endale õmblusmasinaid terve hunniku. Rohkem ma ei tea eriti midagi. No eks see ole nii nagu igal pool rannikul, et kui laev karrile sõidab, siis tehakse paljaks. Läti laev? No jaa, no see on küll, jah. Oota, mis temaga nüüd oligi, eks see hakkab mind huvitama, miks ma ei ole tegelenud ajalooga nähtavasti või? Et äkki annate vihjet? Rasma, Läti laev. Jumal küll, ma olen ju temast lugenud, aga ma oleksin pidanud siis natukene ette valmistama. Et selle... Me oleme sellest kõik siin kuulnud, aga ma praegu mõtlen. Et ma ei oska teile rääkida sellest tõesti. See tuli nii ootamatult, et ma olen siin nagu vette visatud kass. Ma tahaks öelda, et teaks, aga ma kahjuks tõesti ei tea. Ei. Pole 3 päeva näinud ühtegi ajalehte rääkimata uudistest. See oli aastal 41. Ma ei olnud üldse sel ajal Eestis, mina olin sel ajal Siberis. Nii et jah, selles osas on vaja teil küll hoopis kedagi teist kätte saada. Aga siin külas kindlasti teatakse, kes sel ajal siin elasid. See ots on Rasma ots. Ja Muhni, see väike ots siin. See on kivil, see siin on Rasma ots. Ei, hetkel veel on natukene muud ka kui legend, et on näha, et seal on laev olnud kus enda osadega, aga järjest hävineb. Et varsti ongi ainult legend. Aga siis tulevad uued laevad, uued rakid. Mis selle laeva nimi oli, kus sa käisid? Rasma.